Milo, sayang. Bau. Sebelumnya kena virus apa? Perle? Minta mencret? Enggak. Jadi? Dia flu aja dia. Oh iya, virus juga. Flu juga sama. Flu, Nanti batuk. Itu dulu baru ini. Iya. Iya. Karena itu dari luar dia kucingnya. Siang kali nih, dalam sekali. Iya. Kasih lampu ya. Ya. Supaya hangat itu ya. Buat anaknya. Dia di dalam rumah. Kandangnya di luar. Oh, ada bisa ditutup nggak ya? Kandangnya saya takut kena udara.